What's everybody, kali ini saya akan membagikan tutorial bagaimana cara mengatasi game PPLO error ataupun terjadi masalah tidak bisa buka ataupun lag ataupun blank ataupun hal lainnya. Nah, bagaimana cara mengatasi hal tersebut? Langsung saja kita ke tutorialnya. Nah, di sini langkah yang pertama yang perlu kalian lakukan yaitu silakan kalian menuju aplikasi Play Store seperti ini. Dan kemudian silakan kalian klik bagian telusuri seperti ini, kalian ketik saja yaitu PPLO seperti ini. Dan di sini silakan kalian cek untuk updatean dari game ini apakah perlu update ataupun tidak, karena sangat penting ya jika terjadi bug ataupun apapun. Nah, updatean ini akan mengatasi semuanya, yaitu di sini fix invisible, fix bug dan lain-lainnya. Nah, setelah kalian update silakan kalian coba, jika masih terjadi error ataupun hal lainnya, masalah-masalah lainnya. Nah, di sini langkah selanjutnya yaitu silakan kalian menuju game PPLO-nya, kalian klik tahan seperti ini, kalian klik bagian info aplikasi. Kalian juga bisa melalui aplikasi pengaturan, kemudian kalian cari yang namanya aplikasi, kemudian manajemen aplikasi dan kalian cari game PPLO-nya. Nah, di sini langkahnya yaitu kalian silakan klik bagian paksa berhenti seperti ini. Kita paksa berhenti terlebih dahulu. Setelah itu langkah selanjutnya itu silakan kalian menuju yang namanya penggunaan penyimpanan seperti ini. Nah, langkah selanjutnya setelah kalian klik penggunaan penyimpanan yaitu silakan kalian klik yaitu cheats ya, hapus cheats seperti ini. Setelah itu kalian lakukan hapus data ya seperti ini. Silakan kalian klik hapus data. Setelah kalian hapus data silakan kalian coba gamenya seperti ini, contohnya seperti ini ya. Nah, di sini kita sudah masuk ke dalam gamenya. Nah, di sini kita sudah mulai masuk dan tidak terjadi masalah apapun. Oke, seperti itu saja teman-teman cara mengatasi game PPLO error ataupun terjadi masalah. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba.